Abuk thang dongo tam hingke tui kwrwi chini jagao motor spoilongjak hingke konai phungni ekdom 5sta baji tongo tabuk ke phanji bwchayako hingke ani small brother borokni jagao thang tongo tui kwrwi ni bagwi toilet khaina musuk suka hingke ba tai bwkhang rok sunani tui hingke chini jagao holi tongo holi thungna bagwi thanai bo gate khului markha do borok thubui tongmani se borokni sen jaga thangui tabuk ekdom tui kwrwi bejal jagao hingke kasa kangkhai lengmani ekdom borok jongmani sakao se tongo hingke lengruk khugo hingke ang fresh wngpaikha brush rok khaiwi hingke tabuk tei kisa tongkha hingke dugan ni khulukasi do tini hingke ang maichawi thaiya hino uansuri tongkha tangni hingke tui kisa phano kwrwi do hingke ekdom miyao maisa mani mairang lota rok kuno hujakya hingke abono saaf khaiwi sunani hingke selebwla tui bo kwrwi hingke o jaga bo tui phijakh liya chamin jachakgui thamanchakha na mungsachwng manui jachai thamanchakha hinui tongkha borong boktongni jaga hingke hamodo iko nukhalai liya tanda ring tongkha o jaga borok hingke o tola o moila siyo chungke yang lama digi parungui sina nango borok hingke ekdigi ni kaham naidike phano bwchayako ang hingke tang mukhang sugui phaikha iko mok hingke o sirung nukha hingke hoi pura rong mamang paikha ganai sido jago the room kisa clean khaine tabuk pura dating iko naide ani ring light obono waichano uko thamje kama bai khitarwi nosto khai ripaikha ang o jagao kaisa kakak ngui tongkha hingke ang obono tabuk naitugui tongo naitugui mankha hingke lagoi rinai buino soila ta mane ang singche jono uansuk do asuk dani thamje kutung hinai mana asuk ke thamje no control khaimaya do sajung bano hingke buibe phano thamje kakha hingke haino manui rok phano nosto ma khaio tama so loi sitra saimaya ani room ni hal sangnai gadi ko hasia apike ma tongo pura jaka kwrwi do bag rok najaio kho ri hingke nokni bo kwbangma tubujak tai oro bo phai nakha hingke ba tongna se jaga kwrwi kha bag thaisa tai abo thaisa tei eko bag kusumo abo deep khe dajak pura tisui longsio ani ordek ri tubumani eko naidi haje yakung hujanai abode khe banai parsio ang hingke time pass kuno khaina kwrwi hingke abo kisa chagano do phungai khe hingke no grapes chagui paikha hingke tabuk hingke abo chagano tabuk hingke sario tamui songui chama na songui chama cha hinui naikha abo hingke motor hingke ang 2 jon ni songjak hingke thokbo chaimaya thok chakha hingke tamui parinai tamo songui chama chakha hingke phantok baluda chama chakha naikha naidi kopit bo nosto ongoi paina naikha kopit hingke full kopit hingke kisa khe nosto wngui paio haini bagui ang achuk chajakya mane dugui tonwi maya ta guys abo hingke tamo norok saidaman au uko nukya jato bahai saimanai abo chini kokbai hingke abono butchu hino do norok kokbai hingke tamo hini saimaya ko o jaga tonwi rijak waisa puro ani thane bolok rogo norok nugui mankhana je ang kholmani hingke abono tonwi rwkha o jaga ma naigri thambui bangmani hor baso khe thambui o jaga hingke ani ledrek pedrek manui rok khaino tonwi rwkha mane asuk samung nangya manui ta bangles rok obo hingke ani tupi ang lotus temple o thampuru paina mane only 150 se abo dam belai no kwlai ang voice record khaikha hingke kisa awaz rok khanai manai tangui hingke asuk awaz ong do jagao hingke tei cherai rok bo tongmani gana o hingke borok kes ongo hingke ang tabuk songui karikha abono chanai abo ang belai no thokjago do abono tabuk hingke bazar o thangui tongo ang cosmetic dukan o thana hinui uansukmani thanglia belai no lama ko haksalo hinui hingke tabuk ang
mui paina mui kuthung paina bagui thanai mui kuthung khnap ani jagao mane Tripura ni borok phai tongo taibo ani bai kinasing borok ni gana songui tongna bagui.